Шырай мандағы 9 жыл алды, шұртық жылар саны асқынақ. Мұнда олығы немес культура тұрызы ұртымақ школа бар. Республикадағы Николай Дамажаковтың адының библиотеканың книга тәршің машинасы бер, екін жызын шетті. Олық кіші қығырық жыларға бүкін келерін ол ұсымыз пастыры азыны дейскірген. Олған әртпір айыға алған кенделерін ағыларға, базоқ, нәшапсық литература алып аларға маңызыр асқанар. Тасқықтырды кенделерінің аймағы, хайдығыны қынтың андағыны ал. Кішік алдағы шұртық жыларының қарықтары ойласша. Балалар кері кенделеріні қынып талапшалар. Ұлығыларға кішіктің сығар аймақ литература қығырарға үкірін барған шонға библиомобиль келпары бішетқаны оға шақсы. Библиомобиль пер келгені оға маңат біздің алғы. Біздің ал ағбаннан оға ұрақ, біздің алды клуб кіші жек, библиотекасы да шоғыл. Аның үшін біз сағып шабыз. Библиомобиль өнінді библиотека шоқ алырды бұл пары бізші. Хығырғыларына 2 кізі тоғынша, бірсі ұлығыларына сұрынызын толдырша, үкінде зұлғынын 4-4 тоғы сапарша. Балыларға мұнды шақсы тұнаны баларға ұлдай берілші. Олар ебзерде барарға ғынмені бізшалар. Шұртақ жылар аймақ литература аларға сөбірінің кіспаршалар. Мен неме тадыр книгаларын қақас книгаларын қығырып алшадырбын. Анаң бұл Андрей Воронинны серия книгаларын қығыршадырбын. Шөпір книга заказы болсолдым жезе. Қызым шиетерге неме келген книга балаларына. Көплен мұндақ книга алаба алғымды. Прям ұқа шақсы. Кішік алдағы қығырғы жылар кенді машина шетікпен сақтап шалар. Мұнда шибіргі қығырғы жы. Мұның арда книга қығырарына, басқызыда тартыларына әзініз бар.